Yo dew di yo kênawa zaf rind esta. A dew di hîrê hey xuert zerr kuên ina kêna. Gelêk wext bênati ra vîron, în hîrê hemi lej dun piro şin kî kêna û bayî kêna ra kêna wazin. Bayî kêna vun, şima hîrê hemi zî ome kênê mi wazin. Da îna çira bîyo, ez eşkena kêna bid şima hîrê hemin. Von bêne îta roşe ro, her yo yo zûr bikere, e von şima kom ha weş zûr kên se, e kêna xwu bidî. Î hîrê hemi von tamam. Xuerta ewil dest pê kên von. Ruejik mi va ez şi kut bikêr kefkarikon, ez zehf tay çi kêra mi yo kefkarik dî, 10 hey boyn ser virazîyêne. Xuerti dîn dest pê kên von. Yo ruej mi va e îna yo qazonga gird virazena, dinya di gerek îna yo qazon çînew. Mi îna yo qazon viraşt, zereyê qazon id 10 hey karker xewtîyêne. Xuertê hîrin dest pê kên von. Yo ruej mi va ez şina seyd. Mi tifing xwu girot, mi cil xwu dê xwu ra, ez şiyo kut gêrawa, wext ez yo nîyanîyawa, zerê tifing mi di tênik yo fîşek esta newgulî. Ez ûnîyawa cayûn xwu hîn fîşek iz mi dir çin a. Ez zehf tayê çi şiyo, ez raşt new hey zerenco omîyo. Wela mi tifing xwu hêt zerenco ra da û mi ne ser teqna. Wext ez nîşiyo, eke heşt hey zerenc kot war hê war id. Bayî kêna von, la zerenca newin şî ça? Von mi heşt hey zerenc xwu da arê sare birne mi eşt torê xwu, wext ez mîn birr id gêra eke enîyawa zerencêk ha fir dona, yo saçmis ho dima şin. Ez ca di ruşto ro, mi cixarê xwu vist a, mi cixarê xwu ya ke nîme ya hema nîme nîke, ez wext nîyanîyawa, a saçma şî gina a zerenc ir, a zerenc iz gina er. Ez ca şiyo mi a zerenc iz girot, mi ca sare birna mi eşt torê xwu emê kîye. Bayî kêna von, Wullayî mi heyat xwu zehf zûr kerdî, la mi qasê tu çê zûrker nîdîyo. Kênê mi zî bîger şo, honca honca vêr kî mi ra mever ra.